Chini borom gwnang sir, haste kahani borok jotono sinio. Chini sir no bini achukthai achukna bai kobokdi. Sir, please. Bharat Mata ki! BJP! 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 Jamatia jindabad! Milon Jamatia jindabad! Bikash Debbarma jindabad! Bharatiya Janata Party jindabad! BJP jindabad! BJP! Jindabad! Milon Jamatia! Jindabad! Milon Jamatia! Jindabad! Bikash Debbarma! Jindabad! Bikash Debbarma! Jindabad! Hambai. Kok hwnwi chwng uansuk lai kha, obossoi chwngbo. Belai kheno bo chini agini Tipra Mothani. BJP sorkar norok jotono sai manna. Belai khe hambai jotono. Jotono no puilao ani kha kuphurni khulumung yapharwi oro achukjak okra chakra. Dangsa achukjak jotono okra chakra, jotoni mung khui thangya ang. Ani yong rok, ani bisong, ani nana, ani kaka song, ani mama song joto norokno ani kha khulumung yapharwi kok kisa sai mano. Jehetu election jora o ba. Ani mung khe Billu Jamatia, ang 1 nong Mohadevpur Teliamura constituency, chini Bharatiya Janata Party candidate. Ang kok sani swkang kaisa swmai tangna gana puilao. Swmai tangmani pore ang kok sanai. Tani bo swmai tangbo sai khlainai. Swmai tango. We, the people of India, having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure all its citizens. Obo wngkha chini Bharat borsoni Preamble of India hwnjago. Obono tini kisa Tipra Motha rok ulonghon khaikha. Campaign khlainani, political representative wngnani jotoni odhikar tongo. Nini ani jotoni odhikar tongo. Je kuno political party no nwng hamjago, aro thangwi nwng campaign khlainani, jogdan rwnani, bono follow khlainani norokni jotoni odhikar. Tini ang campaign khlaina thango, nono joyo, chini honorable minister bo tongo. Aro chwng campaign khlaina thango, chini oro likhito permission najak bo tongo, a time schedule najak bo tongo, permission manna oro chwng campaign khlaina thango. Chwng kebo party no, not only Tipra Motha, chwng CPM no, chwng IPFT no, kebo no chwng ta khaidi, ma khaiya, abo chwng ma kwrwi. Because chwng Bharatiya Janata Party chwng democracy no believe khlai. Amoni chini mul moto tongmani, sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas. Omo kha, o meaning, omoni meaning no short khlai omo kha, omo thansa. Thansa kok kagwi kagwi khe no o mul moto khai thang. Ang bagwi no tini ang campaign khlai thangphuru, borok phainai, kasu laikha, lama block khlai laikha, bono nai laikha, bulai bai nai kok laikha, baksa khe security force rok nangkha. Khe norok bujina di, ang to omoni totally against, ang free fair election no believe khlaio, chini Bharatiya Janata Party bo free fair election no believe khlaio, chwng peace loving people se, ang bai norok uansukmani, bo hai candidate no vote rwnani nang. Ang kebo no jabardasti bo saya, forcefully bo saya. Jotoni odhikar tongo, jani jani hamjakmano khlaimano, jani jani dophano chirikmano, but sabo sabo kubun kubun dophani bagwi development ni bagwi samung khai, amo norok se buji khai. Ang kwchwng no khlaimano, Ishwar ni asirwad sanimano, Ishwar sabo norok ani rok chakrok. Tini o chwng manjak joto okra chakra bai chini leadership rok bai achugwi kok salaimani hai kheno. Chwng bhobishyot bwskango aguknani bagwi o parani siklarokni bagwi tamo khaina nang, o parani bagwi tamo tamo khaina nang, kwbangma wngwi mano list o. Haiphano norok se parani Chaudhary okra chakra se joto netritwo miliwinai Chamisa nwng omo se puila ma khaigranai. Babu, omo se puila ma khaigranai. Atwi se norok se ano guidance ridi. Ang norokni kok bai se, norokni khorang wngwi 11 mahani Botia Longrai ni khe bachanai. Ang yapri rok korwi mano, yapri samarok idik sidik wngwi mano, norok okra rok tongo, ang bagwi ang kiriya. Norok ani protekta yapri sakani norok ano hamari rwnai, norok ano help khlainai. Ang kha khlaio obo. Haini bagwino ang bokhorok kongwinai norokni asirwad sano, phainai 12 tarikh chongbario, Poddo Phul Bharatiya Janata Party no development ni bagwi, good governance bagwi, effective governance bagwi, administrative reform tubunani bagwi norok Bharatiya Janata Party no Poddo Phul vote rwwi ano kwplai khaijakdi. Jotono hambai, belai belai hambai, khulumkha.